sè molja sahibil hajah wa sahibid da'wah, saudara Muhammad Amin sakeluarga, tor jhughân sè molja Bapak Kepala Desa Pamaroh, sè alhamdulillah bisa hadir di tengah-tengah kita. Sè molja jhughân ajunan, ma'asyiral muslimin, para rabu, para undangan, para pamiyarsa sè sadhâjâna malar moghâ èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma syaa Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalabân èdhina Allah, kalabân takdirèpon Allah, bhâdhân kaulâ ajunan è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, alhamdulillah, bisa hadir è tempat ka'dinto mènangka nyambhâdhânin undanganèpon keluarga besar Bapak Muhammad Amin sakeluarga dalam rangka dua acara sekaligus. Acara pertama mènangka haul atas sèdhâna almarhum Bapak Abdul Ghaffar, tor jhughân ras-ngèras terro mèlowa kamolja'an bulân Rabiul Awal, mabâdâ acara peringatan hari lahirèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â acara è malem arè mangkèn ka'dinto kal bâdâ'â manfaat tor barokana dâ' ka sè sobung omor saèngghâ almarhum Bapak Abdul Ghaffar èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamet dhâri sèksa kobhur, bân malar moghâ èpamaso'a sowarghâna Allah. Amin. Para rabu, salatullah wa salamuhu malar moghâ tettep tercurah limpahkan dâ' junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, è sèttong bâkto, è dhâlem surat As-Saff ayat 6 mènabi ta' kalèbâ, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èpakonnaghi ka'dinto bercerita tentang sejarah masa lalu. Sè èpakonnaghi sareng Allah bercerita tentang kadhi ponapa masa-masa kepemimpinan Nabi sabellunna Ghustè Kanjeng Nabi. Kalerressan sè èpakon carèta'aghi sareng Allah èngghi ka'dinto di masa kepemimpinan Nabi Isa ibnu Maryam alaihi salatu wassalam. Allah adhâbu, "Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Allah adhâbu ka bâlâ Muhammad, carèta'aghi nalèkana lambâ' Isa ibnu Maryam jârèya abu-dhâbu ka kaomma. Kaomma ka'dinto kaom Bani Isra'il. Bani Isra'il ka'dinto sèttong kaom para rabu sè sareng ajunanèpon Allah èberri' sèttong kamampuan intelektual yang sangat luar biasa. Akalla nèka cerdas. Dhâri sakèng cerdassa Bani Isra'il ka'dinto para rabu ta' andi' naghârâ. Bani Isra'il ka'dinto ta' andi' naghârâ, tapè bisa andi' naghârâ asabâb sir-ngosir sè andi' naghârâ. Cerdas, cengkal. Dhâri sakèng cerdassa bân dhâri sakèng cengkalla Bani Isra'il panèka, maka sè bânnya' ècarèta'aghi neng dhâlem Al-Qur'an sè 30 juz èngghi ka'dinto kalompo' Bani Isra'il. Bâdâ sorat nyamana sorat Muhammad, tarèng nabina kaulâ bân ajunan, pas oladhi neng dhâlem èssèna, ta' pagghun Bani Isra'il sè ècarèta'aghi. Terutama kaomma Nabi Musa alaihi shalatu wassalam. Nèka malolo ècarèta'aghi, jhâ' pènter, jhâ' pènter cengkal, jhâ'. Dhâri sakèng cengkalla, pas bâdâ sè anyama Fir'aun ngako pangèran. Sampè' mangkèn nèka malarat orèng nyarè, orèng sè pas ghâghâ, pas ngoca' ngako pangèran. Malarat. Ghun panèka, Fir'aun panèka, satu-satunya. Mala neng dhâlem sèttong riwayat para rabu, riwayat carèta, wallahu a'lam. Validitas carèta ka'dinto kadhi ponapa? Iblis ka'dinto jhâ' pon pernah tapangghi bân sè anyama Fir'aun panèka, Iblis ka'dinto pas ta'lu'. Ghi' ghâghâ'ân bâ'ân bân engko', ghi'. Ma' dâ' iyâ, abâ' engko' rèya manossa. Maaf, engko' rèya kabulâna Allah rèya cengkal. Wal-awwal sè cengkal rèya engko'. Kèng engko' ta' bângal jhâ' ngako Pangèran. Bâ'ân rèya pangèkot engko', ma' pas bisa bâ'ân bângal ngako Pangèran. Mon ta' kèng ghâghâ'ân bân engko'. Tapè jhâ' ko' mapoko' para rabu, mon pas ngoca' ghâghâ'ân bân Iblis, ta' kèng korang ajhârân bân Iblis. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan jhâ' ko' mapoko'. Mon rowa angkowan engko', kowa. Mon engkowa ghâghâ'ân engko', congngo' ghâllu, sèra sè èkoca' ghâghâ'ân engko'. Mon sè èkoca' ghâghâ'ân panèka orèng jhubâ', jhâ' ko' mapoko', berarti cè' jhubâ'ân panèka. Adhâbu Nabbhi Isa alaihissalatu wassalam, "He, rèng Bani Isra'il, he, na' potona Isra'il." Nèka carèta nèka berawal dâri Nabbhi Yakub alaihissalatu wassalam. Nèka lanjhâng carètana Bani Isra'il. Ampon, ka'dinto pondhut inti-intina saos. "He, Bani Isra'il, engko' rèya utusanna Allah ka bâ'ân." Anapa Nabbhi Isa ma' madhâbu sapanèka? Karna Bani Isra'il ka'dinto talambâs. Ma' mator talambâs, karna Nabbhi Isa alaihissalatu wassalam bânnè èangghep utusanna Allah, bâli èangghep Pangèran, malah èangghep Pottrana Allah. Berawal dâri ponapa ma' pas èangghep Pottrana Allah? Karna Nabbhi Isa panèka ta' andi' aba. Andi' ummi nyamana Maryam binta Imran, sè ta' pernah èseddhing orèng lakè' tapè hamil karna ètètèpè erroh sareng Allah. Ya, coma jhâ' ro-nèro bâbinè' mangkèna. Dhâggi' pas ngandung, ta' andi' lakè, pas lakè, pas temmo ta' andi' lakè, pas ngandung, para rabu, pas pan ngoca', "Alhamdulillah, tang ana' nerrossaghi Maryam." Ètètèbin, yo. Nèka bânnè ètètèbin erroh Allah, panèka bâdâ sè nètèbin, kas. Dhâddhi, usaha sèra, usaha sarè, panèka sèra sè nètèbin, tèngghi. Ampon. Mangkèn nèka cè' bânnya'an para rabu polana. Pon. Bân Maryam ka'dinto binta Imran, ka'dinto calon rajina Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è sowarghâ ghu'-lagghu'. Beserta rajina Fir'aun kassa', calon rajina Ghustè Kanjeng Nabbhi è sowarghâ ghu'-lagghu'. Ah, panèka para rabu. Ta' andi' aba, tapè ternyata hamil ummina bân ètètèpè erroh ka'dinto asal muasal. Pas èangghep, oh, berarti Isa rè ana'na Allah. Malah Isa ka'dinto para rabu dianggap oleh orang Kristen, oleh orang Nasrani, satu-satunya manusia yang berani menebus dosa-dosana manossa. Saèngghâ pas berani disalib. Ah, kassa' bhâi èsalib. Èsalib kadhi ka'dissa' jâèpon pembebasan dosa manusia. Karna jâèpon anggapan akidana orèng Nasrani, manossa lahir ka'dinto ampon andi' dhusa. Dhusa napa? Dhusana Nabbhi Adam lambâ' ka'dinto diwariskan kepada pottra-pottrana bân na' potona, termasuk kaulâ bân ajunan. Lha, ka'dinto ampon jelas, ka'dinto tidak sesuai dengan ajaran agama kita. Sè ka'dimma ajaran agama kita adalah kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, bahwa setiap manusia yang baru lahir, bhâji' sè ghi' buru lahir ka alam dhunnya ka'dinto, dilahirkan dalam keadaan suci, tadâ' dhusana. Malah justru sè abâi-ghâbâyân dhusa, kèng asabâb èjhâr-ajhâri bân bapa'na, "Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi." Maka apa ca'na eppa'na, èpadhâddhiyâ orèng Yahudi, èpadhâddhiyâ orèng Nasrani, èpadhâddhiyâ orèng Majusi, panèka napa ca'na bapa'na. Mon bâdâ orèng pas ngoca' sapanèka, "Ta' langkong ghulâ saporana. Ghulâ nèka ta' puas andi' aghâma Islam mangkèn." Arapa? Karna ghulâ panèka andi' aghâma Islam polana katoronan dâri bapa' ibu. Lha, mon ta' katoronan dâri bapa' ibu, dâri pasèra? Ya, ghulâ terro nèro Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim ka'dinto sè pas mangghi jâ' Allah panèka Pangèranna berdasarkan dâri penelitian. Ya, mon nèro'ana talambâs ampon. Ma' mator talambâs, ajunan la semma' ka kèyaè. Èngghi napa bhunten? Ajunan semma' ka masjid, ajunan semma' ka madrasah, dan itu sudah diajarkan oleh para ulama, diajarkan oleh para masyayikh, diajarkan oleh para asatid, kadhi ponapa tauhid sudah diperkenalkan bahwa Allah itu adalah Tuhan kita. Qul huwallahu ahad. Marè èajhârin Qur'an. Ka'dinto ampon la ta' ollè. Pas kadhiyâ Nabbhi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Bhidhâ mènabi sareng Nabbhi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Dhigghâl ta' osa rè-sarèyan, ngala' pastèna bhâi bân la ngala' messa'an. Jhâ' rèng manossa mangkèn èbelli èberri'na nyamana malolo nyarè rèpot. Padâna bân Al-Qur'an sè 30 juz, jhâ' sakèng nèka Qur'an, ta' ghi? Jhâ' sakèng nèka Qur'an. Qur'an sè 30 juz ka'dhissa' para rabu. Ka'dinto dhâbuna Allah neng dâlem Al-Qur'an, bhâsana Allah dâ' remma, "Auratsna. Auratsnal kitaballadzina istafaina min ibadina. Tsumma auratsnal kitaballadzina istafaina min ibadina." Maka karè-karè engko' rè awarisaghin. Napa waris panèka? Waris ka'dinto para rabu, ngaollè sèttong paparèng sè ta' osa alako, ollèna katoronan nèka waris nyamana. Ajunan ollè sabâ dhing di lao' panèka, ollè compo', ollè tanèyan, ollè pakarangan sè bâdâ è ka'dinto. Ka'dinto mon kèng ollèna dâri bapa'na nèka nyamana warisan, sè mellè lambâ' eppa'na, sè pelengngen lambâ' eppa'na, sè usaha lambâ' eppa'na, sampèyan ghun karè neng-enneng, pas sampèyan ghun karè narèma. Nèka warisan. Lah, Qur'an kaulâ bân ajunan warisan ka'dhissa'. Ajunan ta' osa rèpot kadhiyâ Nabbhi Muhammad entar ka Gua Hira, ta' osa. Jhâ' ghi' pas matowa pas entar ka pajudhân dâ' lakona. Tako' apa-tapa sampèyan ta' langkong saporana. Dhâddhi orèng apa-tapa mon ta' andi' èlmo kongang, èganggu bân sètan. Bânnya' aliran sessat ka'dhissa' ghârâ-ghârâ orèng sè apa-tapa tapè ta' andi' èlmo. Lambâ' ampon èajhârraghi kadhi ponapa Syekh Abdul Qadir Jailani, sè bâktona èdhâdhângè sèttong sènar pas ngoca', "Engko' rèya pangèranna bâ'na Abdul Qadir. Engko' la narèma tobhâddhâ bâ'na. Engko' la narèma, engko' la nyapora ka sabbhân dhusana bâ'na. Satèya bâ'na ta' osa ibâdâ." Napa ca'èpon Syekh Abdul Qadir? "Ondur bâ'na, hè, laknat Allah." Ma' ètemmo engko' jhâ' laknat Allah, ma' ètemmo engko' jhâ' sètan. Nabbhi Muhammad saos, sè ampon manossa paraddhu ka Allah, asolat ka'dinto dâlâ bârâ padâna. Napa polè ghulâ jhâ' bânnè manossa sè paraddhu ka Allah? Napa polè pas mangkènan ka'dinto bâdâ sèttong aliran sè ta' osa asolat, sè ta' osa apasa, sè ta' osa hajji. Bahkan bâdâ sèttong aliran pas ngoca', "Ta' osa hajji pot-rèpot ka ka'issa, torè hajji ka ka'anto bhâi." Lha nèka kan nyarè ruwet para rabu. Dhu jhâ' bhârâng la èberri' messa'an bân Allah. Jâgâ panèka warisanna panèka. Allah awarisaghi Al-Qur'an. Malah justru Nabbhi Muhammad andi' sèttong warisan duwâ' kabbhina ta' andi' polè. Mon dhunnya ta' ghâdhuwân Nabbhi Muhammad. Warisanna ponapa? Kitab Allah, Kètabbhâ Allah, bân sunnah-sunnah Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka jâgâ, ampon marè, jhâ' nyarè pot-rèpot. Para rabu sè abdhina molja'aghi, alanjuttaghi dhâbuna Allah ghellâ' nyarèta'aghi Nabbhi Isa alaihissalatu wassalam. Nabbhi Isa pas adhâbu, "Tugas engko' rèya apa? Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat." Engko' rè abhendherraghi kètab sè sabellum engko' rè nyamana kètab Taurat. Engko' ghun karè alanjuttaghi. Nabbhi Isa èberri' kètab nyamana Injil. Bânnè ghun panèka tugassa. Luar biasa. "Wa mubasysyiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Engko' rè èberri' tugas bân Allah, soro aberri' kabhâr bhâghus, jhâ' bâdâ'â nabbhi ghu'-lagghu' sè dâteng samarèna engko', nyamana Ahmad. Pasèra Ahmad? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè abdhina molja'aghi, mangkana bhâi sokkor è malem mangkèn. Sè dhâbuna Kèyaè Haji Adnan Bahruddin faidana, orèng mabâdâ molodhân nga' mangkèn panèka luar biasa kadhiyâ ghellâ' para rabu. Tekka hajhât, insyaallah. Amin. Tekka hajhât, tekka hajhât. Mon ta' parcajâ, mabâdâ. Iyâ, jhâ' rèng wa man lam yadzuk lam yadri. Mon ta' toman arassaè kan ta' kèra tao. Acarèta bab perkawinan mon ta' pernah abinè, cèlo'. Rèng abinè rè dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Tao dâri sapa bân gonca'an nèng. Ta' langkong saporana para rabu, rasa itu tidak bisa diceritakan. Rasa itu tidak bisa diceritakan. La pakellar nyarèta'aghi, ta' bisa. Anapa? Iyâ jhâ' rassa. Ma' bâdâ rassa bisa ècarèta'aghi. Apa rassana jârèya? Manis. Kadhâ' apa manis? Kakan, ra. Kan èngghi. Lho, mangkèn nèka bâdâ Maulid Nabi. Sampè' ghuruna Imam Nawawi, salah satu muhaddis. Muhaddis luar biasa Imam Nawawi ini. Imam Nawawi ini mon ngarang kètab hadis pastè sohè. Riyadhus Shalihin, Oh, Sohib pagghun. Nyamana Abu Syamah. Ghuruna ka'dinto adhâbu, "Wa min ahsani mabtada'a fi zamanina." Palèng bhâghussa, termasuk sè palèng bhâghussa kalakowan, kalakowan sè ta' pernah èlakonè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèng è zaman satèya rè. Ponapa? Èngghi ka'dinto. Ngalakonè molodhân panèka ca'èpon. Dhâddhi molodhân panèka para rabu kalakowan bhâghus walaupun tidak pernah dilakukan di masa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya coma jhâ' sa-paksa'aghin. Mon bâdâ orèng jhâ' la ta' endâ' ka molod, torot. Iyâ, ta' langkong saporana pong-pong èsyuting, biyasana pas èpamaso' ka TV rè. Ta' langkong. Ghulâ matora jhughân, sèra'a saos orèng sè ta' parcajâ ka molod, sèra'a saos orèng sè ta' kasokan ka molod, ta' langkong saporana. Jhâ' sa-maksa'aghin ka orèng sè endâ' ka molod, kaangghuy ta' endâ'. Paham kita sudah beda, ndak bisa dipaksakan. Karena kita juga punya dalil, kalau mereka punya dalil, kita juga punya dalil. Coma mon èpatemmo para rabu, mon èpatatemmo antara sè endâ' ka molod bân sè ta' endâ' ka molod, kènto malarat para rabu, makè la kala' sèttonga pagghun la ta' kèra toro', bhunten. Anapa? Iyâ jhâ' la bhidhâ. Paham èngghi? Dhâddhi ta' langkong ka rèng-orèng sè ta' endâ' ka molod, jhâ' paksa'aghi orèng pamaro kaangghuy ta' endâ' kèya. Jhâ' rèng-orèng pamaro jhâ' la biyasa mabâdâ molod. Ta' èngghi. Kor sè penting sèttong, ghulâ matora ka rèng endâ' ta' endâ' ka molod. Ka'dinto pong-pong èsyuting panèka. Pong-pong èsyuting mangkèn ghulâ matora ka orèng-orèng sè ta' endâ' ka molod, ghulâ ta' langkong saporana. Sèttong, jauhi pemurtadan dan pengkafiran. Kalau beda urusan furu'iyah seperti ini, monggo silakan. Tapi pemurtadan dan pengkafiran tolong jangan sering-sering dilakukan. Karena napa? Orèng sè nyangka'an bân menuduh seseorang itu murtad atau kafir, bisa saos abâ'na dhibi' sè kafir. Hati-hati. Para rabu sè abdhina molja'aghin, mangkana Ghustè Kanjeng Nabi kan adhâbu, "At-taqwa hahuna." Takwa rè bâdâ è lomor atè. Kan ta' nèng jhâjhâk tako' ka Allah. Napa polè iman? È ka'emma sè kennèng jhâjhâk iman? Ta' nèng jhâjhâk. Dhâri panèka torè, kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan sè bâdâ ampon mabâdâ acara maulid kadhi ka'dinto, ngèrèng dilanjutkan. Bân bânnya' manfaat tor barokana, ajunan ampon paham. Para rabu sè abdhina amolja'aghin. Bâdâ sala sèttong hadis, kama rawahu Tirmidzi. Hadis ka'dinto èkabâlâ'â, kowat ta' èkabâlâ'â bân dhân kaulâ ka'dinto hadis hasan gharib. Rasulullah adhâbu, "Ahibbullaha lima yaghzukum min ni'amihi." Mara bâ'na pacinta ka Allah, asabâb Allah rèya la maampos nè'mat-nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan nèka mon èkèr-pèkkèr, para rabu, sè bâdâ nè, sè bâbâ, sè bâbâ. Termasuk sè è attas, sè è attas. Ta' ollè ta' è bâbâ malolo. Sè bâbâ bân sè è attas nè mon èkèr-pèkkèr, para rabu, ajunan makè ta' andi' pèssè miliaran. Hakèkatta mangkèn ghân lèngghina, ghân aroko' sareng patowes panèka. Èbâs-abâsaghi. Teppa' ka ahli hisab kakabbhi, Bang. Sè roko' salang patowes panèka, para rabu, nèka nè'mat Allah rajâ. Ghulâ ngabâlâ tèngghi, sakonè', sakadâr urun rembu' pangalaman. Dhân ghulâ ri'-bâri'na ècapo' musibah sakènè'-kènè'. Ana' dhân ghulâ nèng è pondhuk ka'dinto ècapo' ghubuk, èantem dhâri ghubuk bân santrè laèn, tem ghubuk, pas teppa' ka matan. Iyâ jhâ' ghubuk, ngalkal. Ngalkal. Boro matotthong. Ampon èpamaso' konsultasi ke rumah sakit spesialis mata nèng Kraksan Probolinggo, tidak mampu, akhirnya kodhu sambi ka Undaan Surabaya. Sampon dâpa' ka Undaan para rabu, èkontrol sapanèka pas ngoca'. Iyâ jhâ' ghulâ ta' tao ka istilah kedokteran, pas ngoca' dokterra, "Ini membran matanya kena." Can ghulâ, "Mon ko' sè tao, membran rè sè amonyè ro," can ghulâ. "Lah, ini membran ini kena, Dokter." "Iya." Ghulâ pas nelpon kanca ghulâ. Kanca ghulâ ghi' kanca petugas kloter haji bilân. Binè' panèka tugas nèng Rumah Sakit Dokter Sutomo, Surabaya. "Mbak, saya mau tanya, kalau membran mata itu diganti berapa?" "Ya, antara 15 sampai 20, Kiai, ko." Membran. Nèka ghi' bânnè lor-tellorna, nè. Ghi' bânnè lor-tellorna. Nèka salaput. Salaput tipis nèka. Mon èghântè can antara 15 sampai 20 juta. Ah, ghulâ. Sampon maso' ka undhâ'ân panèka, para rabu ngènthang pelengngen ghulâ. Ya Allah. Mimran nè 20 juta, ya. Mimran 15. Lor, nèka ghi' bânnè lor telloran nèka. Nèka mon lor telloran santan polè. Karna bâdâ sè nèng kamar di adâ'na dân ghulâ panèka, bâdâ orèng lakè' kennèng tapok ana'na sè kènè'. Ètapok sanèka, aghâjâ' tapok, tot sanèka. Sarap nèka ghâgghâr kabbhi. Kennèng bârâmpa? 25 juta sakalè operasi. Lah, mangkèn ta' langkong. Pabitong, ma'. Ghân mimran bânnè lor telloran. Ghân mimran ghini ghâdhuwânna ghini. Ghâdhuwânna. 25 juta mimran tok, 20. Ka'ènto mimran tok. Mimranna saos, pas kalè duwâ', 40. Dhâddhi ajunan mon ta' cokop sè kahajiyâ, porop ghânèka. Panèka larang. Dhâddhi mon kaulâ bân ajunan tadâ' ta' cintana sakalè ka Allah, berarti korang abâ' sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nèka para rabu. Ta' osa, nèka mon ghi' abahasa anggota tubuh yang lain, Masya Allah. Onèng Dahlan Iskan panjhennengngan nèka? Dahlan Iskan Menteri BUMN mangkèn ka'dissa', kabinet mangkèn ka'dissa'. Karena kassa' pernah cangko' hati nèka, cangko' hati. Atèna panèka ècapo' kanker, ka'ènto èketthok sakonè' pas ètèmbel. Kassa' bârâmpa miliar kassa' arghâ. Dhâddhi ajunan ghânèka. Ghânèka bânnè atèna kassa' pas ètogel kabbhi, bhunten. Sè ècapo' rap-rap ghâruwa. Ghelluna. Sè ècapo' rap-rap ghâruwa èketthok sakonè' pas èghântè'èn, ètèmpèl, cangko' hati, miliaran, Bapak. Nèka nikmat luar biasa. Ponapa polè jâèpon Kè Haji Adnan Bahruddin, saudara Muhammad Ali ka'dinto, ka'ènto dâ' Kalimantan, wah, sokkor ka Allah, polana bâdâ rejekkè, ka'ènto mangkèn, alhamdulillah, Muhammad Ali ka Kalimantan, bânnè. Muhammad Amin, ghi. Sala polè, ghu. Ma' yobâ'â malolo, ghi. Muhammad Amin, ghi. Muhammad Amin ka'dinto ka Kalimantan, andi' obâng, pèsokkorè bâdâna kadhi ka'dinto. Masya Allah, pas dipersembahkan ka rèng seppona, luar biasa. Alhamdulillah, nèka para rabu. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi pas nerrossaghi, "Wa ahibbuni bihubbillah." Bâdâna wa fi riwayatin, "Wa ahibbuni lihubbillah." Mbâ'ân jârèya cinta ka engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, asabâb cinta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan mangkèn alako nga' mangkèn, mènangka kèng musy'irun bi mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-isy'ar bi mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mènangka kèng isy'ar bân syiarkan karena cinta kepada Nabi, semata-mata kèng karena cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa sabâb? "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Dhâbuna Allah, "Kabâlâ Muhammad, mbâ'ân kabbhi jârèya mon cinta ka Allah, maka mbâ'ân kodhu atoro' ka engko'. Mon la atoro' ka engko', apa yang akan didapat oleh kita yang cinta kepada Allah bân atoro' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi? Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Maka Allah bhâkal cinta dâ' ka kaulâ ajunan, bân kaulâ ajunan bhâkal èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah. Amin. Loh, ghânèka bhâi lho. Ta' nèng poro' mon ghun terop rè, kè. Sepret. Binè. Ghân èkacintai Allah. Wuh, jhâ' Allah pas cinta ka kaulâ bân ajunan. Jhâ' èkacintai mattowa la cè' pokon. Haram, ya. Èngghi napa bhunten? Masya Allah. Mattowa cinta ka abâ', poko' polè pas èkacintai Allah. Buh, dâ' bhândhing, dâ'. Èkacintai ghuru, poko'. Èkacintai bur-lebburna abâ', poko'. Na polè pas èkacintai Allah. Wuh, pas ghi' èdhâbuwi, èsapora dhusana. Yâ, mon èsapora dhusana. Pas ghi' anapa? Ajâ' la èsapora dhusana. Napa sè bhâkal èkaollè kaulâ bân ajunan? Sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bapa' sè abdhina molja'aghi, kèng ta' langkong bâdâ perhatian. Perhatian, nah. Ta' langkong bâdâ perhatian. San kadhâ' nèka, nèka cora' la maso'a sowarghâ kabbhi, Pa'. Thank you. Nèka san pon abahas sè ngapa nèka? Huh, sowarghâ mon dâ' iyâ rè. Kan sè nèka nè. Thank you. Maso' sowarghâ kabbhi. Lah, mangkèn nèka ghulâ ta' langkong saporana, ghulâ aberri'na perhatian. Aberri' perhatian dâ' remma. Bâdâ ulama nyamana Syakik bin Ibrahim adhâbu. Kadhi ponapa ca'èpon? Syakik bin Ibrahim adhâbu, "Lau anna rajulan 'asya," jhâ' sakènga bâdâ orèng lakè' odi', odi' bârâmpa para rabu? Mi'atai sanatin, 200 taon. Wa lam ya'rif hadzihil arba'ata asya', falaisa syai'un ahaqqa bihi minan nar. Jhâ' sakèng bâdâ orèng lakè' odi' 200 taon, pas ta' tao ka empa' burughân panèka, ta' tao ka empa' èlmo panèka, tadâ' sè lebbi berhak ka orèng panèka kecuali maso' narakana Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dhâddhi sampèyan mon pas ta' tao ka empa' panèka, wajib maso' naraka, ta' ghung-tangghung, wajib. Ta' wah ruwet, jhâ' lèng lo wajib. Berarti bânnè kabhâr nèka, wah wajib. Dhâddhi ghu'-lagghu' nyolodor dhibi' ta' osa soro. Jhâ' la bâdâ nyamana pon. Napa sè kodhu èkaonèngè kaulâ bân ajunan? Nomer tong. Ahaduha, sala sèttongnga. Sala sèttong dhâri empa' ka'dinto. Ponapa? Ma'rifatullah. Kodhu kennal ka Allah. Sè nomer duwâ', ma'rifatu amalillah. Kodhu kennal, kodhu onèng ka lakona Allah. Bânnè amalillah sè lambâ' matompesan pèssè ghâruwa. Kan bâdâ amalillah lambâ' sè matompesan pèssè. Tèngghi. Bânnya' orèng kennèng tèpo, coba amalillah. Mangkana dâ' budi mon bâdâ kalakowan sè bâk maceppet masoki, ghuru jhâ' parcajâ, ghuru panèpo, ghuru. Pon. Sè nomer tello', wasalisah, sè nomer tello' ka'dinto ponapa? Ma'rifatu nafsihi. Sè nomer empa' ponapa? Èngghi ka'dinto ma'rifatu aduwwillahi ta'ala wa ma'rifatu aduwwi nafsihi. Kodhu tao ka mosona Allah, sèra mosona, kodhu tao ka mosona abâ'na. Amma ma'rifatullahi ta'ala, fa an ya'rifahu fis sirri wal alaniyah, li'annahu la mu'tiya wa la mani'a ghairuh. Dhâbuna Syakik bin Ibrahim, sè èkoca' kodhu tao ka Allah, kodhu kennal ka Allah, èngghi ka'dinto kodhu onèng ka Allah, kodhu abâ'na semma' ka Allah, sadar jhâ' bâdâ Allah, sadar jhâ' abâ'na kabulâna Allah, fis sirri, è dâlem kabâdâ'ân lèng-ngalèng dâri orèng, wal alaniyah, è dâlem kabâdâ'ân bânnya' orèng, li'annahu la mu'tiya wa la mani'a ghairuh, karna tadâ' sè bisa arèng-parèng, dzat sè bisa aparèng, bân tadâ' dzat sè bisa nyegghâ, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, nèka kodhu sè èkaonèngè. Ajunan mènabi onèng è bab panèka, jhâ' tadâ' sè bisa aparèng, tadâ' sè bisa nyegghâ kecuali Allah, berarti ajunan tennang odi'. Tennang. Mangkèn nèka sè ruwet napa, para rabu? Tor-ngator Allah. Sè bânnya' nèka manossa nèka tor-ngator Allah, bânnè sadar jhâ' bâdâ Allah. Ngator nèng. Huh, sanèka mon mangkèn. Dâri cerdas orèng. Kita kalau melakukan hal ini dengan planning yang matang, sè anèng-nèng-nèng. Melakukan hal ini dengan planning yang matang, maka ini harus bertahap. A, B, C. Opsi A begini, opsi B begini, opsi C begini. Sih, ini pasti terjadi dan pasti sukses. Tompes dâ' apa? Bânnya' ta' bânnya' mangkèn? Loh, kan orèng mangkèn nèka sè bânnya' stres gara-gara panèka, Bapak. Ampon tè-mastèyaghi jhâ' mon alako A, kalabân perencanaan A, kalabân persiapan-persiapan A, maka akan berhasil seperti ini. Loh, dhinèng kaulâ bân ajunan dharma usaha, Bapak. Sè penting la usaha. Kepastian sadhâjâna ghâdhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ torè. Èpakon alako bân Allah, iyâ torè. Muhammad Amin, tako' sala polè. Soro alako, can, ta' la dâpa' ka Kalimantan, ta' la dâpa'. Tèngghi, alako, sukses ta' sukses, iyâ ghâdhuwânna Allah. Jhâ' rèng-orèng dhâ-padâ kadhâng, nèng. Bhândhâna padâ, padâ ajhuwâl kacamata, alèng-lèng padâ. Jhâ' sakèng ra-tora, padâ ra-tora. Tolèsanna dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng ta' ghâllu, dhâng-kadhâng ghântengan nèng kancana. Tapè dhâng-kadhâng sè tolèsanna ghântheng, dhu ma' dâ' rèng ngolok sakalè. Bâdâ tadâ'? Apa biyasa nèka, mo? Adâ'. Dhu bâdâ rèng ngolok sakalè. Dhu tolèsanna sè jhubâ'. Wah, malolo bâdâ rèng ngolok. Nèka mon ta' pastè dâri Allah. Kan pastè. Oh, kan bâdâ penelitian, can, nèng è Sabah iko. Sabah, can. Èlakonè, è Cokla, ampon, è Bandung. Pabungkol sè sanèka, ghuru. Èberri' jhuringan ampon. Sèttong nènèng tarètanna, sèttong nènèng tarètan sèttongnga. Sèttong nènèng tarètanna, sèttong nènèng tarètan sèttongnga. Namen abhâreng, mosemma padâ. Bighina, bijinya, bibiddhâ dhâ-padâ. Rejekkèna ta' padâ. Satarètanan empa' nè rejekkèna ta' padâ. Mangkana jhâ' ghel-peggel mon bâdâ tarètan sogiyân. Kèng la bâgiyân kènè. Èngghi napa bhunten? Iyâ, jhâ' pahatolè ka sèra sampèyan, ma' cora'. Ma' cora' bâdâ kèng sè dudu bân sampèyan. Padâ makè sampèyan sanèka kèya. Dhân ghulâ jhughân sapanèka. Nèka para rabu mon narèma nèka nyawa la narèma, dhu narèma. Jhâ' la narèma. Iyâ la din. Jhâ' rèng jhât la ta' kan-lakan bâgiyân. Kèng coma ta' langkong, dhâddhi rèng towa jhâ' nget-nengnget. Anapa? Ta' langkong, dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng tapè bânnya', rè. Ana' manto, ana' manto, ana' manto, ana' manto, pa'-empa' padâ andi', manton pa'-empa', ana'na pa'-empa'. Sè sogiyân, bâh, malolo. Sè nyama kompoy emban malolo. Lha kan nget-nengnget nyaman. Sè mèskènan, bâh, ngocam. San la ghânèka sè sogiyân, bâh, dâteng, "Tang kompoy dâteng," gitu. Sè mèskènan, bâh, sè malarat, bâh, ngoca', "Tar keppa'an, rah." Lha nèka nyaman eppa'an nget-nengnget, gitu. Ta' langkong saworana. Sèra sè palèng sala, mon pas sapanèka, eppa' lambâ' maè kaghâbây, tè. Ta' èngghi. Lha nèka pastè dhâddhi papadâ. Manto sè mèskèn papadâ, manto sè soghi papadâ, manto sè seddheng papadâ, manto sè malolo ongghâ ka Mekka papadâ, manto sè ta' tao kennal ka Mekka sakalè ghun tao nèng è TV papadâ. Ijâ' la bâgiyân bhidhâ remma, ta' èngghi. Lho, nèka para rabu, mon ta' kèngèng nget-tengnget, insyaallah saè. Tapè jhâ' rèng kadhâng kèngèng nget-tengnget. Lah, ajunan jhughân sapanèka para rabu. Ta' èngghi? Ajunan sapanèka. Siapapun itu orangnya, mènabi sareng ajunan ka'dinto la kadhung èkaghuru, sè mèskènan, sè sogiyân, papadâ. Karena napa? Karena ka'dinto ampon bâgiyân dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ka'dinto insyaallah ka'dinto ètamennaghi lemmatè. Dhâddhi, mon lèngsèr dâri panèka para rabu, bânnè ghun bupati malolo lèngsèr. Bânnè ghun presiden malolo lèngsèr. Tapè atè kaulâ bân ajunan mon kadhung lèngsèr para rabu, adâ' kennengngan sè pantes angèng narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngastètè, bân. Anapa ghulâ ma' nerrangaghi nèka, ma' ta' nerrangaghi ansi molod? Karna nèka bâdâ nèkana, bâdâ holla. Rèng hol nèka panèka, sè èholèn terro salameddhâ, sè ngaholèn jhughân terro salameddhâ, padâ terro maso' sowarghâna Allah, kan sanèka. Sè nomer duwâ', ponapa? Ma'rifatu amalillah. Kodhu onèng kalakowanna Allah. Amma ma'rifatu amalillahi ta'ala fa an ya'rifa annallaha la yaqbalu syai'an minal amal illa ma kana khalisan liwajhillahi ta'ala. Sè koca' onèng kalakowanna Allah èngghi ka'dinto kodhu onèng bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah sekali-kali narèma kakalakowan bhâghussa manossa kecuali kèng karna ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' ikhlas, lobâr, lobâr, lobâr. Konyong, konyong, konyong. Dâ' napana sakalè. Napa ikhlas nèka? Alako karna manossa syirik, adhingghâllaghi kalakowan karna manossa riya. È nga-tengnga ghânèka nyamana ikhlas. Paham? Ta' langkong, matora niyat, jhâ' Kè Adnan Bahruddin madhâbu niyat, dan ghulâ matora jhughân ka tarètan Muhammad Amin. Ajunan mangkèn ka'dinto mabâdâ molod, mon kèng karna tatangghâ polana mabâdâ molod, ajunan jhughân mabâdâ molod. Mabâdâna bânnè samata-mata kèng karna kaangghuy rèng seppo bân samata-mata cinta Ghustè Kanjeng Nabi, ampon. Dhuli obâ samangkèn. Tapè bâdâ orèng pas ngoca', "Enjâ', ko' sanggu tako' mè' ro'-noro'. Malao amolod, madâ jâ' amolod. Dâ' ko' pas molod kèya bârâ ro'-noro'. Enjâ', ko' ta' amolod, dâ'." Lah, ghânèka rèya nyamana. Nah, ta' la rèpot. Kan rèpot nyamana. Lho, sè nga-tengnga ghânèka sèpa? Dâ' remma maksod nga-tengnga ghânèka? Yâ alako la alako. Pakellar lè koca' ikhlas ta' ikhlas, jâ' iyâ. Ikhlas nèka padâ bân sorat Ikhlas. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Olatè Ikhlas, sorat Ikhlas. È kamma bâdâ bâcaan Ikhlas, jâ' tadâ'. Kèng bâ nyama sorat Ikhlas. Ikhlas ghânèka. Ta' èkabânta, tapè temmo ikhlas. Anapa ma' "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin"? Sorat ka'assa ma' ta' ènyamaè sorat Ikhlas, ma' polor Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Kantha ghânèka ikhlas. Ta' èghâbânta, ghânèka nyamana ikhlas. Ta' èghâressa, ghânèka nyamana ikhlas. Mon bâdâ orèng pas ngoca', "Engko' parappa'na ikhlas," parappa'na ta' ikhlas. Parappa'na ta' ikhlas. Para rabu. Ngètèk nèng sana bahas panèka, nèng. Ngètèk. Dhâri panèka, kaulâ bân ajunan ngèrèng palebur alako kabhâghusân semata-mata kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân biyasa mon kèng karna Allah, langgeng. Mon ta' karna Allah, lekkas. Mènta mal-amalan, wè. Ka Kak Fadili, ka Man Adnan mènta mal-amalan. Cabis pamator, Kèyaè. Apa, yâ? Abdhina nyo'on mal-amalan, Kèyaè. Amalan apa? Mangkadhâ ka Kalimantan. Bilâ, yâ? Samènggu aghi', Kèyaè. Tojjhuna apa, bân? Yâ, mal-amalan sè pas orèng ngolok abdhina malolo, Kèyaè. Nèka ghâllu, nèka. Kan la biyasa, nèka. Èngghi kan la biyasa, nèka. Thank you. Kè Adnan bân Kak Fadili pas adhâbu. Nèko, "Yâ, yâ, yâ, arè bâca, yâ." Ponapa kènto? Biyasana, biyasana. Mal-amalan rè mon èbâca èkalancar rejekkèna. Oh, èngghi. Èbâca ongghu. Biyasa molè sabulân, pas 3 bulân ta' molè. Anapa? Bâbânnè pernah, ta' andi' sè èkasango apa? Yâ ghellâ', nah. Bânnè pernah, ta' andi' sè èkasango, apa? Adhu, adhu, lu, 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 lu. Arè bâdâ sè konslet, pagghun. Apa adâ' remma? Yâ, jhâ' engko' lambâ' ghi' ta' èberri' mal-amalan bân sabulân molè, ko'. Èberri' mal-amalan 3 bulân ta' bisa molè, yâ. Ta' pas andi' sango. Enjâ' apa sè konslet? Akhèrra para rabu, karna cermet-cermet atèna, tarèng èbuwâng para rabu mal-amalan pas ta' èbâca. Ta' èbâca. Padahal ghânèka parappa'na andi' ujiyân, parappa'na èberri' cobâ, jhâ' sakèng èterrossaghi, rajâ'ân. Kè Mustafa Bisri dâ' remma dhâbuna. Kè Mustafa Bisri, Rembang ghuru dâ' remma dhâbuna. "Rizki telah mengenalmu, walaupun kau tidak mengenal kepada rizkimu." Rejekkèna sampèyan nèka kennal ka sampèyan, ta' osa asoro, kennal. Sampèyan aobâ jhânggu'ân, sè asal ta' jhânggu', pas jhânggu', pagghun ètemmo. Sè asal sampèyan ta' kèro', pas kèro', pagghun ètemmo. Rejekkèna ta' kèra man ka ka'emman. "Annahu lan tamuta nafsun illa hatta tastau'iba." Sè nèka kan bâdâ, Bu. "Hatta tastau'iba ma kutiba lah, ma kutiba laha. Lan tamuta nafsun," manossa nèka ta' kèra matè, "hatta tastau'iba kullama kutiba laha." Sampè' nèka maampos dâ' ka takdir, katettapan sè ampon ètetteppaghi sareng Allah è ka'dinto orèng panèka. Ta' kèra matè. Mon rejekkè nèka ompama, rejekkèna ajunan ompama 1000. Ta' onèng jhâ' 1000 napana, pokokna 1000 sè nèka. Rejekkèna ajunan 1000. Mon ta' ghâlâ ampos 1000 nèka, ta' kèra matè, ta'? Jhâ' kènè' jhât bâgiyânna sampèyan, ghi pon. Ta' kèra matè. Mon la ampos 1000 la tadâ' sè bâgi polè, dhuli panggil, Pa'. Dhâddhi jhâ' sa-sossa, lakar la bâgiyânna. Kan bâdâ ghâruwa nèng hadis Arba'in, termasuk tandhâna iman, sèttong kayakinan, tandhâna iman sè ampos èngghi ka'dinto. Mon andi' kayakinan, jhâ' nasèbbhâ orèng ta' kèra dâpa' ka abâ'na, nasèb abâ' ta' kèra dâpa' ka orèng. Ta' kèra porop. Musibana kèyaè ta' kèra andi' sampèyan, ta' kèra kowat. Sèngko' nyaman ngara dhâddhi kèyaè. Mon sampèyan nè hadir ka kanto nèka ta' kèra bâca orèng, to. Hadir ka kanto, ta' kèra bâca. La pakellar ajurukong, arè la jhâ' iyâ. Poroko'an dâ' juru. Adâ' ta' bâca orèng, ngoddhi kèyaè. Apa coba ngoddhi kèyaè? Ghuru èlèrèk bân sampèyan. Wah, apa, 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 ya, apa. Yoladi, nèka mon ghun yoladi pendhânan, dâpa' ka compo' èkabânta. Can-can bahasana artis dâ' remma, risiko menjadi selebriti. Yâ ghâllu la. Dhu napa bhidhâna sanèka? Para rabu sè abdhina molja'aghi. Dhâddhi, dhâri panèka, kaulâ bân ajunan kodhu paham bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, sadhâjâna, sadhâjâna sè èkalako ka'dinto harus semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepake macam mal-amalan, semata-mata karena Allah. Manapa bhâi, semata-mata karena Allah. Insyaallah mon sapanèka langgeng kalakowanna. Yâ, jhâ' la ta' arep-ngarep napa. Biyasana mon ta' arep-ngarep, berarti, wah. Ta' ollè ngarep makè, ma' ta' ollèya. Ta' ollè mènta makè, ma' ta' ollèya. Jhâ' rèng mènta èpakon, "Ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an." Kabâlâ Muhammad, mon bâdâ tang kabulâ atanya masalah engko', kabâlâ engko' semma' ko. Engko' bhâkal nyambhâdhâna apa bhâi sè èpènta. Sapanèka, jhânjhi panèka. Dhâddhi ajunan sè adu'a ka Allah, marèn bâdâ du'a, marèn dâri kèyaè, ka'dinto mènangka semata-mata kèng atoro' dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, ghi? Sè nomer tello', para' marè pon, nang tenang. Ngono. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto. Ma'rifatu nafsih. Ay ya'rifahu. Maaf. Wa amma ma'rifatu nafsihi ay ya'rifah du'fahu. Sè èkoca' orèng ka'dinto kodhu onèng ka kadhâr abâ'na ka'dinto kodhu onèng du'fahu, bahwa abâ' ka'dinto apes. Kabbhi nèka apes, paghâghâ'in orèngnga, palèmèn orèngnga, pasoghi'in orèngnga, kabbhi apes. Mangkana, nè, pojhur bâdâ patè, nè. Nga'-ngènga'è matè pojhur. Anapa? Mellè ta' sombong. "Laula salasatu asya' ma taraqa rajulun ra'sahu." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna tello' parkara, cèthagghâ rèng lakè' nè ta' kèra nondhu', ten. Sombong kabbhi. Napa'an? Nomer sèttong, al-faqru, fakir. Nomer duwâ', wal maradu, sakè'. Nomer tello', wal mautu, matè. Jhâ' sakèng kèng karna tadâ' fakir, jhâ' sakèng kèng tadâ' ghering, jhâ' sakèng tadâ' patè, sombong kabbhi orèng. Sombong, ngantang sombong. Wuh, terutama soghi talèbât, abân-tabân saromban. Ompama tèngghi. Terutama ghi' soghi nyar-anyar rèya biyasa. Adâ' orèng bhendher sakalè. Oh, sombong. Wah, cetat. Pas èberri' musibah bân Allah, toron. Trrr. Ondhung makè songodhâ. Anapa? Mellè ta' sombong. Sabâb mon sombong nèka ta' ètangghâ' bân Allah nèng sowarghâ ghu-lagghu. Lagi. Kan bâdâ, ghâruwa nèng è Bughyatul Mustarsyidin. Pas polè bâdâ nèng è kitab Kasyaf bâdâ. Sanèka dhâbuna. Memaknai, menafsiri ayat, "Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada." Oh, nèng Irsyadul Ibad. Bahwa akhèrat nèka engko' èdhâddhiyâghin èkaandi' orèng-orèng sè ta' andi' pangaterro, ta' andi' sajjhâ. Ta' andi' sajjhâ sombong è bhumè, ta' andi' sajjhâ aghâbây karosakan. Ulama pas adhâbu, "Ghân asajjhâ bhâi la ta' ètangghâ', apa polè pas sombong? Asajjhâ ta' ètangghâ', polè pas sombong." Nah, nèka malah. Pamèskèn, mellè ta' sombong. Èberri' musibah, mellè ta' sombong. Napa polè? Èpaghering. Sampèyan ghân kelès mabâi sombong adâ' emma. Dujâ' kantor, dut, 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 dut. Tèngghi. Nèka ghulâ nè, bong masombong ghâllu, Ma. Jhâ' ghulâ bân dokter ampon la èpastèyaghin. Andi' panyakèt la ta' kèra bârâs sampè' matè, ko. Huh, enjâ' dokter, can ghulâ. Ghulâ nèka andi' panyakèt sè ta' kèra bârâs sampè' matè, kodhu ngènom obat sampè' matè. Dhâddhi binè ghulâ ta' noro' KB, ghulâ sè noro' KB bhender. Jhâ' bhender ngènom obat, bân ghulâ ko ngènom. Napa? Darah tinggi. 190 ka 180. Sara ghulâ. Èngghi, ghi' dâ-ngodâ rè. Tarapas jhât mon mèn-in mangkènan. Mon kalowarna mangkènan tarapas. Mon seppo-seppo kadhâng nèka, ko' omor sanapa, paroko'an molaè ghellâ' tambu sakalè. Èngghi. Ini bapa'na, wuh, mon karèna lambâ'ân. Sèpa' lanjhâng omor, barokah, ghi' kowat alako panèka. Coba tarèng sehat. Mon bâdâ rèng mangkènan padâ la omor kadhâ' panèka la ta' bisa kalowar, tan. Tèngghi. Bâ'na, jhâ' polè ghellâ' èbâsa-bâsaghi, aroko', ambu, ngètèr, aroko'. Abu, sèpa' can ghulâ. Nèka sokkorè, Pa', ajunan, Pa'. Parajâ sokkor ka Allah. Bâ' èngghi. Nèka palèngghina ghi' sèpa'. Congo' nèka mon sè dâ-ngodâ nè. Sedangkan tang omor 40, patoju'na la ta' sèpa'. La sang-ghâliseng, la sang-ghâliseng. Nèng sè nèka nyo'-nyo'è pas nèka. Coba mon bapa' panèka, ghâjâ' sèpa'. Guh. Aduh, nèka. Nèka karèna Wa' Karno nèka. Sambi parèksanè ka seppo-seppo, tanya'aghi, "Omor sanapa sampèyan, tè?" Ta' kèra tao jâ. Palèng pas ngoca', "Pokok engko' la kajâpo' ka Helmina Yuliana," la. Ghulâ, ghulâ, Helmina Yuliana. Ta' ghi' bâdâ lambâ' ghi', Pak. Ghi', dua, ta' rè ngongghuwân. Nih, ta' rè bâ jâwâb Helmina Yuliana. Sampèyan ghu tao napa ta' ghun rèk-bâri'en panèka. Ghulâ panèka ta' èyapok Helmina Yuliana. Apa ta' Yuliana? Ghulâ napa jâ' ghi' buruwân ghulâ. Nèka la nyepo' panyakèt. Panèka adâ' tanya'aghi, jâ' tadâ'. Andi' panyakèt? Tadâ'. Apa? Mayu mon èpalandhu'â mon ta' èkowa. Apa èngghi, Pak? Padâ ora. Wuh. Bânnè la. Apa èngghi, Pak? Dhâng-ngodhân mangkèn nèng. Wuh, Jâwâ la bâbâjâna la ta' patè bâdâ. Pagghun bânnya'an engko' dhâ'âr ghi. Sana dhâ'âr temmonè, sè seppo la tadâ' kadâ'. Anapa jâ' ta' èkaè langsung seppo? Èngghi. Nèko sèpan. Nèka para rabu. Barokah mon rèng lambâ' mon mangkèn panyakèt malolo. Èngghi. Kaulâ bân ajunan mangkèn, masyaallah. Dhâddhi pojhur bâdâ sakè', lè ta' bong-sombong. Pa' pojhur bâdâ patè nèka. Sandhâ bâdâ patè nèka ta' sombong, ker-ker, para rabu. Èngghi. Tarètanna tèngghi. Ghellâ' ghi' ta' bânta'an. Pas temmo matè, ker-ker, Pak. Makè ngakan ro ta' maso'. Arèya. Makè andi' dhunnya, adâ' ghunana mon la kadhâ' rowa, Pak. Ker-ker, ker-ker. Dhâddhi pojhur bâdâ peringatan nga' malem mangkèn. Napa? Lè ta' bong-sombong. Paènga'. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Sanèka. Mangkana soro pabânnya' enga' ka patè. Nèka ghunana. Nah, mangkana bâdâ orèng lambâ' mator ka Sayyidatina Aisyah, "Ya Aisyah, kaifa a'lamu anni muhsinun?" Kadhi ponapa abdhina terro onènga Aisyah, dâ' remma, abdhi napa abdhina terro onènga? Bilâ abdhina sè èkoca' bhâghus? Bâdâ tandhâna ghi? Bâdâ. Qalat, pas adhâbu ajâwâb, "Idza alimta annaka musi'un." Mon la tao bâ'ân jârèya jhâ' jhubâ', berarti bâ'ân bhâghus. Bâ'ân pas ngoca' lem atèna, "Dhu, ko' rèng jhubâ'." Jârèya bârâmpan bhâghus. Pas adhâbu polè, "Wa ya Aisyah, kaifa a'lamu anni musi'un?" Kadhi ponapa abdhina, kaifa a'lamu anni musi'un? Kadhi ponapa abdhina terro onèng jhâ' abdhina ka'dinto jhâ' jhubâ'? Idza alimta annahu musi'un. Idza alimta annaka musi'un. Bâ'ân mon la tao, idza alimta annaka muhsinun. Bâ'ân mon la tao jhâ' bâ'ân jârèya bhâghus, berarti bâ'ân parappa'na jârèya parappa'na jhubâ'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng arassa jhâ' bhâghus, parappa'na jhubâ'. Mon abâ'na arassa jhâ' parappa'na jhubâ', ghânèka parappa'na bhâghus. Terbalik, berarti kebalikannya. Nah, mangkana jhâ' assa-rassa lebbi bhâghus katèmbhâng orèng laèn, karna ghânèka parappa'na lebbi jhubâ' katèmbhâng orèng laèn. Sapanèka. Kèng sè bânnya' mangkèn ghi' nganèka, è TV ghuru. Kan dâ' lakona polè abhânta orèng jhâ'. Tèngghi, perang opini, perang pendapat. Wuh, mangkèn salbut. Can nèka itu lebih baik, can nèka lebih baik. Can ghulâ, pas dimma sè baik? Jhâ' rèng pas baik kabbhi. Dhâddhi nèka mangkèn kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè bâdâ maulid malem mangkèn panèka. Ta' toman aromasa baik. Makè pakon ngabâlâ para rabu, pakon madhâbu sè bhendherra, paghi' adhâbu, "Wala fakhr." Bukan kèng karna bangga, engko' ngabâlâ bâdâna. Sanèka. Dhâri hebatnya Ghustè Kanjeng Nabi. Lha, kaulâ bân ajunan sè bânnè Nabi nè. Paghi' pas aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn, ghi' emma'. Kènto, sè nomer tello'. Sè nomer empa', sè terakhir, ma'rifatu aduwwillahi ta'ala wa aduwwi nafsi. Wa amma ma'rifatu aduwwillahi ta'ala wa aduwwi nafsihi, ay ya'rifahu bil ma'rifah, ay ya'rifahu bil ma'rifah hatta yukassirahu. Abâ' ka'dinto kodhu onèng. Onèng, cè' onèng ongghu, pacè' kennal ongghu sèra mosona ajunan, hatta yukassirahu, sampè' mapecca makala ka moso nèka. Sèra mosona, yâ dâ' laèn, jhâ' moso bân orèng. Sètan. Sètan nèka moso. Napa lakona sètan? Sètan panèka para rabu, ka'dinto mamèngo dhâri kalakowan bhâghus, èpamèngo dâ' remma orèng sè alakowa jhubâ' malolo. Kan bâdâ neng Al-Qur'an. Ghudhâ di adâ', di budi, di kanan, di kacèr, di bâbâ, dâri attas ta' bângal. È dâlem dhâbu Allah, dhâbuna Allah, ghudhâ dâri attas ta' bângal. Karna dhâbuna ulama, sè èkoca' attas nè masalah tauhid, mon masalah iman adâ'. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan kadhi ponapa? Sè terro salameddhâ dâri ghudhâna sètan, adâ' laèn. Masemma' ka Allah. Palebur dzikir, karna sètan ka'dinto andi' titel yang tidak bisa dibohongi. Napa? Al-Waswas Al-Khannas. Napa was-was panèka? Aghudhâ mon atè parappa'na ta' enga' ka Allah, al-khannas, mundur mon atèna orèng parappa'na èmot ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon ajunan èmot ka Allah, mundur, was-was, khannas. Mon ta' èmot, was-was. Sanèka para rabu. Kèng tenga' ta' langkong. Andi' pasukan sètan. Napa pasukna? Bâdâ nèng sampèyan. Napa? Napso. Napa napsona? Napso, pokokna napso pangaterro. Pangaterrona adâ' tongkeddhâ, adâ' sè atongket. Patowaèn orèng. Ta' èngghi, abâli ka rèng towa polè. Patowaèn orèng. Anèka urusan napso jhân ngodâ para rabu. Kan bâdâ bhâsa. Sampèyan ma' cè' towana, Nom. Iyâ, dhâri dhinna'-dhinna'. Mon dhâri dhinna'-dhinna', 17 tang dhi'. Jhâ' èpaksa'aghi ongghu, ro. Ongghâ wah ta' tao sè toron. Para rabu, mon pangaterro, bânnè, mon. Jhâ' sakèng ghi' bâdâ sè res-matèrès, ro. Ghâllu-ghâllu. Sè cok-cocok kèbâr, acoraè labân. Napso, napso para rabu. Kèng bâdâ orèng sapanèka sènga', sènga' jhâ' aca-aca'an. Ta' èngghi, ta' langkong saporana, ambuwin. Bâdâ orèng arasanan orèng arajhi duwâ', ambuwin. Ambuwin. Ambu. Sampèyan mon bâdâ orèng abinè duwâ', pèrasanè ambu. Anapa? Sampèyan mon jhâ' sakèng andi' kasempatan, padâ kèya. Apa ta' èngghi? Ambuwin. Bâdâ kèyaè arajhi duwâ' èrasanè bân sampèyan. Sampèyan kèng polana ta' andi' kasempatan, Pak. Sampèyan mon andi' kasempatan, bânnya'an. Èngghi. Ta' bhunten ghulâ, Kèyaè, bhunten. Bhunten. Mon bâdâ orèng sè ngoca' bhunten, dhuli sèram, parappa'na ta' sadar. Zuyyina linnasi hubbus syahawat minan nisa. Nisa sè èsebbhut partama. Bânnè pa-apa, rè. La karè palebur atèna manossa nè sè èsebbhut partama ka rèng lakè' dhâbuna Allah. Nisa, an-nisa, rèng binè', tè. Pas ta' parcajâ ka dhâbuna Allah, kafir. Ranking nomer tong, buru pas èsebbhut dâ' budi, bâdâ ana', bâdâ dhunnya. Nomer sekian, nomer sèttong nè, rèng binè'. Paham? Bânnya' orèng, "Bu, jhâ' la binè duwâ', jhâ' iyâ, ko' ta' atoro'." Sampèyan kèng mon ta' andi' kasempatan, kè. Mon andi' kasempatan, bânnya'an. Èngghi napa bhunten? Torè panèka. Kanjeng Nabi ta' langkong. "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." Engko' rèya sè palèng èkasennengngè urusan dhunnya rè tello'. Napa sèttong? An-nisa, rèng binè'. Arè Nabi Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bânnè ghun Muhammad Musleh Adnan. Muhammad, Muhammad Rasulullah, bânnè Muhammad Musleh Adnan. Muhammad Musleh Adnan jhâ' sakèng yèdinè ghâllu. La ri'-bâri'ân, ghi. Ma' ngantos sadhâjâ samangkèn. Èngghi. Kèng kaulâ polana teppa' ka kartu truf. Kartu truf nèka teppa' ka kartu as, ghuru. Pas. Adâ', pas. Kennèng cekka' kaulâ. Mon mattowa adâ', adâ' dhâbu, adâ'. Binè adâ' dhâbu. Adâ' bhânta. Sèttong, embu'en kaulâ. Pas ngoca', "Sapa bhâi?" Dâ' iyâ, ro. Tang ana', pas binè polè ta' èyako ana' dhunnya akhèrat, yâ. Kaulâ pernah arayu ka embu', "Mon sèdhâ bâ' ta' èpondhudha polè, dhâbu." Pas embu' kaulâ, "Adâ' pagghun." Adhu. Nèka kabâlâ ka to-mantona, kabâlâ kaulâ. Wah, èdhâbuwâghi ka to-manton. Adhu. Dhâddhi aman binè kaulâ mangkèn. Aman. Adâ', adâ', adâ'. Iyâ bâdâ ghi' adhurmo mon tatemmo kan. Toro' adhurmo. Tatemmo. Iyâ jhâ' rèng la ta' bisa. Para rabu sè amolja'aghi. Dhâddhi panèka. Dhâddhi mon urusan napso, sami èngghi? Sami. Sami la jhâ' kacaca, lho, padâ. La ghânèka sè ghâbây tegghu' bân sètan. Sè ghâbây tegghu'. Jhâ' la karebbhân nyamana. Sowarghâ èkalèlèngè bân bhârâng ta' nyaman. Naraka èkalèlèngè bân bhârâng nyaman. Dhâddhi, mon urusan man-nyaman ka napso, cocok ka napso, urusan naraka ghânèka. Ghuru, nga' bâri' malem, ghuru. Saselang pacenthor malem taon baru. Dân kaulâ nèng lem pèkkèran, Sè patot èpaghujur langngè' malem tèyarè, can. Jhâ' sadhunnya ghâruwa. È Jakarta, salbut. È Mekkasân. Iyâ. Ghun arè lancor. Polana steril bân polisi, pas ghâruwa nèng è Masjid Jami' bâdâ sholawat. Pamaosan sholawat. È lowarra arè lancor. Possa. Sasallang pacen tator, tebbuk, terros tebbuk. Ghân ghâruwana bhâi la apa, ghâruwa? Napa polè, pas campona lakè' binè'? Yâ, la biyasa. Mon pas lakè' entar ka Kasan, entar ka Mekkasân, pas tadâ' reng-bhârengnga ghâruwana. Yâ, ta' kèra entar, tan. Jhâ' ghâruwa sè èkalèburin. Abâli polè ghi' buru napso. Pagghun abâli polè, teppa' kaburu leburna. Lu ghânèka maksiat pada waktu itu. Masya Allah. È bâktona ghânèka, bu, mon kèng jhâ' èpancora, èbèrri' kasempatan. Yâ, pojhur, nèng, Allah nèka bânnè cinta, sayang. Laèn, lo. Ar-Rahman Ar-Rahim, sayang, bellas, bânnè cinta. Mon cinta nèka butuh balasan, tapè mon sayang tidak butuh balasan. Mon cinta, coba sampèyan cinta ka rèng binè', binèna sampèyan cinta ka sampèyan, maka binèna sampèyan sè cinta ka sampèyan kodhu butuh balasan. Apa balasannya? Sè lakè' kodhu cinta kèya ka abâ'. Butuh feedback. Tapè mon sayang, ta' butuh. Mon sayang, ta' butuh. Èberri'. Sè ta' abhâjâng, èpalempo. Padâ kèya. Sè ta' abhâjâng, èberri' pèssè, padâ kèya. Mon parlo sè ta' abhâjâng, lempowan bân sè abhâjâng. Mon parlo sè ta' abhâjâng, sogiyân bân sè abhâjâng. Ijâ sayang, ta' butuh. Orèng abhâjâng kabbhi, Allah pas bânnè jân molja, ghun-pagghun. Manossa sè pas ta' abhâjâng kabbhi, mungkar kabbhi, ingkar kabbhi, Allah ta' kèra ambu dhâddhi Allah, ghun-pagghun. Ijâ sayang, kèng lè berri', dhâri bellas Allah, pojhur bellas. Jhâ' sakèng cinta Allah ka sampèyan butuh balasan, tompes sampèyan. Mon sampèyan cinta ka Allah, anapa? Karena sampèyan butuh balasan dhâri Allah. Napa bâlessanna? Terro rahmat Allah, terro ridhona Allah. Kan butuh balasan. Itulah yang disebut dengan cinta. Jadi cinta beda dengan sayang. Mangkana mon la po-seppo kan sayang, pon. La ta' butuh bâlessan. Jhâ' can Ki Muhyiddin Abdus Samad. Dâremma dhâbuna Ki Muhyiddin Abdus Samad. Iyâ, jhâ' rèng nyangghuy sakalèyan ghering samènggu èko. Dhâddhi palèng ghun sè èabâs, "Dâremma, Lè', ta' sakè'," sènè. Mon sè cinta, laèn butuh balasan. Ngangghuy om-ro'om, bergairah kembali. Jhâ' na-kerengngek, jhâ' na-kerengngek. Jhâ' na-kongko sènè, gini. Mon sè seppo, bânnè ro'om, pon, jhâ' la sayang. Napa? Balsem. Nya' kaju potè, sènè. Apa èngghi lalakon? Palèng ghun sanèka ka binèna, "Kaè sakin." Can sè binè', "Ghi' la dâ' remma polè, Ma." La urusan nya' kaju potè mano. Ya la sayang, ndak butuh balasan, tapi selalu memberi. Mon cinta, memberi, tapi butuh kepada satu balasan. Kiranya panèka sè parlo padâ pa' sareng dân kaulâ. Saporana, nèng, bâdâna pon kadhâ panèka. Korang bân langkong nyo'on pangapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.